Selamünaleyküm dostlar. Bugün sizlere bir adet Polo Blue Motion göstereceğim. Lastiğin nasıl oynadığını hep birlikte göreceğiz. Bakın. Müşterimizin şikayeti lastik. Şimdi araç kalkış ve duruş esnasında lastiğin hem geri hem ileri gitmesi sonucu içeride inanılmaz bir tak diye vurma sesi var. Bundan dolayı tabloyu sökeceğiz ve burçları kontrol edip sizlere de paylaşacağız arkadaşlar. Bu tarz bir sıkıntıda ne gibi problemler açabilir? Gaz verdiğinizde araç sola çekebilir, bıraktığınızda tekrar şeride girebilir veya herhangi bir kasise girdiğinizde aşırı derecede tablo burcu boşluğundan dolayı aracınız yoldan çıkabilir. En ufak bir kasiste, kasis ne tarafaysa sol veya sağ şeklinde aracınız yoldan çıkabilir arkadaşlar. Direksiyon hakimiyetinizi kaybedebilirsiniz ama bu aşırı bir direksiyon hakimiyeti kaybetmek gibi aklınıza gelmesin. Sadece küçük şerit değiştirmelerden bahsediyorum. Tabii ki çok fazla boşluklarda direksiyon hakimiyetinizi de kaybedebilirsiniz. Ya frene bastığınızda inanılmaz bir sesle karşılaşabilirsiniz. Tak tuk tarzında. Ve aracınız aşırı derecede yüksek süratlere çıktığında tablo burçlarınız normalinden fazla bir şekilde aşındıysa bu hem balansa hem de direksiyonunuzun düz olmamasını sağlar. Yani yamuk direksiyonla gezebilirsiniz. Şimdi bunların tamamen neyden kaynaklandığını tabloyu sökelim ve hem burcun da en azından gözle nasıl görüldüğünü, yani parçalanmış bir burcun veya bu denli bir sallama yapacak burcun nasıl bir görsele sahip olduğunu sizinle paylaşalım diyorum. Lifti alalım ve tabloyu yerinden alalım. Videomun bu kısmına kadar dayanıp izleyebildiyseniz bu saatten sonra da sizlere başınıza gelebilecek olan, özellikle soğuk yerde yaşıyorsanız, olaylardan bahsedeceğim. Bu genelde bizim VAK grubunda yaşanılan problemlerden biri. Şimdi Polo'muzun bu burcu görmüş olduğunuz üzere dikey, tamam. Dikeyde görmüş olduğunuz gibi iki sağlı sollu bir et var. Ve şu görmüş olduğunuz kısmı da tam olarak taşıyıcı bağlanıyor. Frene bastığınız esnada bu burç şu şekilde oynuyor. Peki bu burç bu şekilde nasıl oynuyor? Normal şartlarda oynamaması lazım. Enteresan bir şekildedir ki bu burç sadece iki taraftan etli üretilmiş. Bence bu burç daha farklı da üretilebilirdi ama niye mühendisler bu tarz bir burcu tercih etmiş onu da bilemiyorum. Bana göre buraya et koyulsaydı, yani çaprazlı bir et koyulsaydı tekrar aynı esnekliği verebilirdi ama ne olursa olsun bu burçlar bakın şöyle görmüş olduğunuz gibi çatlıyor. Şimdi aracı şöyle burcu takmış olduğunu düşünelim ve burcun da şu denli bir esnek olduğunu düşünelim. Buradan gözle ne kadar bakarsanız bakın bu burcun patlak olduğunu anlayamazsınız. Bunu hangi levye ile ileri geri de çekseniz bu burcun patlak olduğunu anlayamazsınız. Çünkü bu kısımdaki iki et parçası bu burcu tutuyor. Fakat arka taraftan tutmuyor. Bu da ister istemez frene bastığınızda tablanın ileri geri oynamasını arttırıyor. Aynı şekilde ön taraftaki burcu şöyle görüyorsunuz. Etli bir burç. Fakat şurayı ben de tabii ki şu an açamıyorum. Ama şu görmüş olduğunuz mil diyelim buna daha çok. Bu burç bu kısmın içerisine giriyor ve içeride inanılmaz bir şekilde şu hareketi yaparak, çünkü bu tabla amatörle birlikte çukura girdiğinizde bu şekilde esniyor. Sizin bu burcu sıkabilmeniz için hem bu tarafta hem bu tarafta iki plaka ile birlikte bunu sıkıyorsunuz ve burcun iç mili de aynı şekilde sıkılıyor. Siz ne kadar çok kasise girerseniz bu burcun içindeki lastik kauçuk o kadar çok böyle esniyor. Biliyorsunuz ki ne olursa olsun, metal de olsa, plastik de olsa bu sürtünme burcun içerisinde ister istemez aşınmalara neden oluyor. Ve bu aşınmanın sonucunda da burç ne yazık ki özelliğini yitiriyor. Yani bu tarz alt takımlar aslında kilometre, stabilize, ne kadar çok aracı esnetmenize bağlı olarak bozuluyor. Kimi alt takımlar 500.000 giderken kimi alt takımlar da 100.000'de bozulabiliyor. Arka taraftaki burça tekrar geldiğimde ise burada benim yapmış olduğum bir tecrübe var. Bunu sizinle paylaşacağım madem videoyu buraya kadar izlediniz. Bu görmüş olduğunuz burç bazen tam anlamıyla kopabiliyor. İki tel tutsa da buradan baksanız da görmeseniz arkadaşlar, kasise girdiğinizde şu görmüş olduğunuz arka taraftaki etler takır takır demire sürtüyor.
traverse sürtüyor. Veya da tekrar aynı şekilde kasise girdiğinizde amortisör sesi yapıyor. İlginç bir şekilde amortisör sesi yapıyor. Yani kütür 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 sanki amortisör vuruyormuş gibi yapıyor ki özellikle bu burçlardan ziyade daha çok Jetta'larımızda farklı bir burç var. Eğer geldiğinde bunu da çekeceğim. Çekmemi isterseniz mutlaka yorumlara belirtmeyi unutmayın. Bunu da anlatacağım sizlere. Bundan ziyade bu çok fazla kendini belli etmese de bu şu anda bu patlak burçtan dolayı ileri geri harekette lık lık hareketi. Bunu da yapmasının sebebi aslında burada herhangi bir şeyin vurması değil, taşıyıcının ileri geri oynamasının sonucu amortisör üst takozdan lık lık yapıyor. Ve şimdi normal şartlarda bir usta üst tarafa çıksa, amortisör kulesini tutsa, frene bassa ve lık lıkı diyecek ki bunda amortisörde problem var. Ama halbuki bu sistem düzgün çalışmadığı için bu görmüş olduğunuz kauçuk buradaki darbeyi ememediği için ta amortisöre kadar vuruyor. Bu da direksiyondaki insanlara amortisörden ses geliyormuş tarzıncasına yanıltıyor. Bütün ustalarımızı keza aynı şekilde yanıltıyor ve amortisör üst takozu, bilyası bu tarz yerleri değiştirdikten sonra en son tabloya bakıyoruz. Ama aslında şöyle bir şey var. Bu tablo sökülüp bakın görmüş olduğunuz gibi sökülüyor. 20 dakikanızı almaz belki de lastiği sökmesiyle, muhafazayı sökmesiyle. Tablo sökülüp şu şekilde bir esneme yapılsa görmüş olduğunuz gibi zaten piyasaya çıkacak. Eğer bu denli bir çatlama varsa bu tablo zaten değişmesi gerekiyor. Ama şuna da dikkat edin. Eğer üzerinde bu denli bir kasma yaparsanız bakın çatlama o kadar az ki. Yani usta iyi niyetiyle bu parçayı değiştirmeyelim diyebilir. Ama arka tarafa geldiğinizde neredeyse burç kopacak. Bunu kendiniz de test edebilirsiniz. Şimdi bu tarafa geldiğimizde keza bu nasıl direksiyon hakimiyetini kaybediyorsa işin açıkçası bu görmüş olduğunuz burç burada daha çok önemli. Gaz verdiğinizde aks buradan hareket halindeyken tam çekme yapacakken böyle ileriye doğru ittiğinde bu görmüş olduğunuz tablo geri çekiliyor. Buradaki burç aşırı derecede bozuksa bu da onu bütünlediği için komple bir kasılma oluyor. Bu kasılma esnasında rota ayarı bozuluyor. Ve araç ister istemez ne tarafa kasıldıysa tablo burcunun neresi aşırı derecede aşınmışsa sola veya sağa çekiyor. Aracınıza tam gaz verdiğinizde sola çekmesi ve bıraktığınızda tekrar şeride geri dönmesi. Yani örnek veriyorum şu hareketi yapıyor. Basıyorsunuz bu tarafa doğru gidiyor, bir bırakıyorsunuz şeride giriyor. Yani burayı şerit olarak algılarsanız şu hareketi yapıyor. Bunlar tamamen tablo burcundan kaynaklı. Tabii ki farklı sistemde alt takımlarda var. İyi bir şekilde kontrol edilmesi gerekiyor. Ama daha çok tablo burçlarının vermiş olduğu arızalar bunlar. Bir diğer arıza da şu. Bu görmüş olduğunuz burç özellikle kış aylarında dedim ya. Çok aşırı derecede soğukta kaldığında eksileri gördüğünde bu tablo otoparktan çıkarken işte ne bileyim şehir içindeyken tam böyle uzun yola çıkarken ne zaman bir kasaya girseniz gırç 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 bir ses duymaya başlıyorsunuz. Ve genelde müşterilerim hep şunu söylüyor. Ya Kerem Usta 5 dakika var. 5 dakikanın sonunda bu ses kayboluyor. Bu görmüş olduğunuz burç dışarıda o soğuğu yediği zaman sertleşebiliyor. Ve ister istemez soğuk bir burç çalışıp ısınana kadar ki bu ısınıyor. Öyle ısınmadan kastım elinizi tutacaksınız yanacaksınız tarzında değil. Ama o soğuğu kırıyor. Kırdıktan sonra da o gırç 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 sesi ortadan kalkıyor. Hani bazı videolarda izlersiniz ya dışarıya çıkartıyorlar balkona koyuyorlar işte elbiseler aşırı derecede donuyor. İşte kumaş parçası donuyor ne bileyim plastik parçasını yıkıyorlar koyuyorlar donuyor. O sonuç olarak bu da dışarıda bir malzeme olduğu için ve buranın devamı metal olduğu için kauçukta ister istemez bu donmaya neden oluyor. Kapı fitilleri gibi düşünebilirsiniz, silecekleriniz gibi düşünebilirsiniz. Bunlar donuyor. Bu denli bir soğuk yani aşırı derecede soğukta olan arkadaşlarımız için bence tablo burcu değiştirmek mantıksız. Çünkü değiştirdiğiniz gibi yeni taktığınız tablo burçlarında aynı sesi yapacağına eminim. Bunu söylemekte fayda var. Ama şöyle bir şey var tabii ki de sizde de bu denli bir çekme, ne bileyim tabloda boşluk veya kasise girdiğinizde kütür kütür vurma varsa bundan dolayı bu burçları değiştirebilirsiniz. Keza viraj demir lastikleri için de aynı şeyi söyleyebilirim. Eğer kütür kütür bir ses varsa sadece otoparktan çıktım, kasise girdim, gıcır gıcır bir ses duydum diye bu burçları değiştirmenize gerek yok. Bunun bilgisini vereyim. Ama bu denli bir çatlak varsa mutlaka değişmeniz gerekiyor. Bilginiz olsun. Şimdi bu tablo burçlarımı değiştiririm, komple kendisini mi değiştiririm bilmiyorum. Müşterimize fiyat vereceğiz bu konuyla alakalı. Ama ben en azından tablo burcunun neler yapabileceğini,
kendiniz nasıl test edebileceğinizi, kış aylarında da tablo burcuyla alakalı yaşayabileceğiniz problemleri sizlere paylaştım. Eksik noktam varsa bunu mutlaka yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Çünkü bu tarz içeriklerin daha devamı gelecek. Ben sizleri tamirci yapmak değil, daha çok bilinçlendirmek adına veya fuzuli masraf yapmamanız adına veya örnek veriyorum, size ustanız şöyle bir görüntünün resmini attığında Fransız kalmayın diye bu içerikleri paylaşıyorum. Bilginiz olsun. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Hala videoyu beğenmeyi unutanlar var. Lütfen bir like ve bu tarz içeriklerden haberdar olmak için de kanala mutlaka abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Neden bunun testini yapmadın diyeceksiniz. Gözle görülür bir şey gösterdiğim için, zaten sistemi de anlattığım için testinin videonun sonuna eklemek videoyu sadece uzatmak olur arkadaşlar. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.